Assalamualaikum, syedara meutuah. Nyoe ban ka keujadian irigasi Krueng Pasé. Nah, jadi siap-siap laju untuk Keucamatan Meurah Mulia dan sekitar jih nyang pakai irigasi, sumber ié dari irigasi Krueng Pasé. Ka jeuet siap-siap laju nyoe pakriban langkah untuk seulanjut jih. Nah, nyoe keujadian jih lam poh 9 nyoe. Nah, lam poh 9 ka keujadian lagée nyoe. Jadi, irigasi Meurah Mulia ka, assalamualaikum. Ka jitinggai geutanyoe lagée nyan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, bagi syedara-syedara nyang na beukompeten, nyoe na watée jeuet neujak kalon keunoe ilée pakriban hal ka nyang ka teujadi jinoe. Nah, ban nyoe, ya nyoe keujadian jih lam poh 9. Terima kasih.